Barika de Salah, very local man. Barika de Salah, Adams Link. Happy, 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 happy Salah. Man. Well, I beg, before we start to dey talk that one, make we listen to Daddy Freeze. Okay, bro. Daddy Freeze matter now just dey trend. Okay. Make you hear wetin e dey talk. Say e dey threaten Nigerians. Say e wan stop COS visa. Who offend am? Yeah, na very dark man wey enter im matter o. Na you come carry am put for Nigeria. Na you carry am put for Nigeria matter. Say people dey, well, make we listen to am. Ma hear am before I insult am. Ma hear am first. You see, it is you people that are saying I'm at fault that will make me put my leg inside this matter with the UK authorities. Your brothers will start coming home, and your brothers are not going to get COS visa ever again in this Nigeria. Because of me, they go end COS for this Nigeria. As long as, if I keep seeing that you are guilty, you are greedy, as long as I keep seeing these things, I'm going to keep getting angry. And trust me, UK authorities for me are like this. If I need the UK authorities on this, you don't know how big Daddy Freeze is. You have no idea. If you did, you would shut up. Don finish. I will bring Nigerians back home en masse. The airport will be full, the seaport will be full, Libya will be full because some of them no get money to enter aeroplane. They go use leg waka go Libya, from Libya come dey waka come house. Everywhere go full. Once I don vex, somebody say, "Are you God?" No, I'm not God. But I'll decide to fight for myself. And there will be casualties and victims. Because if you did something illegal, why are you blaming me for it? Why are you blaming me for it? I no fit do anything. Just watch. Just watch this place. They don dey beg me already. Somebody post on my post, "Daddy, please, please, don't do this. People are going to be in trouble." And I'm having pity. I'm having pity on the people. I'm having pity on the people. Thank God say man no be God o, 'cause if man be God o, I for don kpai o. Bros, na embassy dey work or na ambassador him be? Na ambassador him be or na embassy dey work? Na ambassador to UK of Nigeria social media affairs. You see the music wey you sing now, eh? Na the normal music wey you just sing, because if God na man, Wetin Nigerians do am? If man na God, He say he wan deport all Nigerians. But wait, na so he get power reach? Ah, no, na him dey talk am now. It's fucking, as in, man no use your Another one still dey. Make we listen to another one. But Daddy Freeze, take am easy. I like Take am easy for wetin? I say, one thing be say, despite if somebody dey make sense most of the time, no mean say the guy no go yarn anyhow one day. Even me myself. Yeah. Even you yourself. Yeah. Eh? Even all those people, e be like say they dey make sense every day o. Nobody no finish now. One day, one day, they go misyarn. Anybody can misyarn. Understand? And if anybody misyarn, you na clear am. How e take misyarn? Daddy Freeze no big pass anybody. You understand? You say e big, e get level. You get level for yourself o. For yourself. Ambassador of Nigeria. Make we listen to this one. Person collect 10 million naira, e no do the work. Come pay me 150,000 naira. I do the work. The person come call me out as a bad person. If not for the fact that your brains, you see, this generation of social media users, eh? I think the government, all of us are going to go and look for another work. The government needs to close down this social media. It is too, and it is raising a breed of very, very children. In a way. Why make Not only did I do the work this woman asked me to do, I gave her a discount and a freebie. How am I at fault? You see, it is you people that are saying I'm at fault that will make me put my leg inside this matter with the UK authorities. Your brothers will start coming home, and your brothers are not going to get COS visa ever again in this Nigeria. Because of me, they go end COS for this Nigeria. As long as, if I keep seeing that you are guilty, you are greedy, as long as I keep seeing these things, I'm going to keep getting angry. And trust me, UK authorities for me are like this. If I need the UK authorities on this, you don't know how big Daddy Freeze is. You have no idea. If you did, you would shut up. Say, "This is my charges, this is my charges." You come first collect her 150 and everything. So, and Daddy Chief say they charge her one point something million. So you watch the video now, make Very Dark Man for talk say Daddy Freeze dey gossip am. Go meet Davido. Davido, yeah, yeah. They talk say they talk too much and everything. So now the woman able expose their chat. Now e make Daddy Freeze dey para like this. Dey para like this. Very Dark Man dey do him own service for free. Very Dark Man dey do him own service for free. So now, why Daddy Freeze no deal with the woman? Why e come deal with Nigeria? Ah, wetin dey Nigeria? And now why e come deal with? He say Nigerians dey accuse am say e dey wrong. Apart from visa no visa now, because he talk say he go tell government wey dem shut down social media. He's a motherfucker. No be the social media. To let you know why I say he's an idiot, na man wey be say, to tell you the truth, I respect am from day one. Before, normally, thank God for Adam Slink wey introduce me to this platform. I be dey know, I be dey hear Daddy Freeze, Daddy Freeze, but nothing too, I no too take care. Nothing concern me with all this social media stuff. But the little I mean, na man wey be say I respect from day one till now. But you know, they say nobody perfect. But like now, all the respect don drop based on wetin he talk now. Because why one person go offend you? You wan take am to the whole nation. No be village o. No be state o. All the whole nation. Both home and abroad. Home and abroad. No, he no well. He say there will be casualties. That's why I dey imagine how him power long reach. I don't know. Maybe Baba, if you say that guy na God, wahala go dey o. Wahala go dey. No be that. And the money wey he get now, because I know he say even though he's not rich, he's comfortable. Where he make the money from? Social media. Majority, he go argue and say no be social media. You know, wey say all of us go go for another work. Allow me make money before you scatter. Abeg, allow us make money. What is wrong with you? Are you okay? Advise the government. Deal with people wey help up with you. And normally, wetin Very Dark Man do, no, I no see anything bad there. You do collect money. They say you collect money. Why you come dey vex? You no collect the money. If you no collect, He say he collect money, but he no collect reach wetin he suppose collect. He even assist this woman. This woman come dey talk anyhow again. Because the woman see person wey dey no collect at all, and the person wey no collect at all, na him come help the woman out. No, they never even fit get that. The matter still dey legal. Now they no dey talk about the person wey chop the money. Na the woman own make dem scam. Na dem dey talk about now. Daddy Freeze, point finger to the person wey offend you. Check this one now. All of you shouting VDM is better than you. How is he better than me? He ran with a story about me without hearing my side first. Someone said, "Where is the video you said you will post?" I have posted it already. I have posted my video already. Go and check. Someone said VDM doesn't take money. That doesn't make him better. You can decide not to take money and not be fair. And you can decide to take money and be fair. I charge for my services, but I'm fair. Somebody say that hand dey vex me, make I rapture you and your papa so e no go vex you again. Wow, Daddy Freeze. Only one video wey I do about you and this COS matter, you don reply with 10 videos. Your body just dey do you anyhow. But no worry, I go answer you now, right? So, You know, those people matter is strong. You know what they say? Especially Very Dark Man. You know what? I like that guy. I too love. I love that guy. He say people say Very Dark Man better pass am. Even Very Local Man here better pass you because you no wan get sense. Because normally if you get sense, e get something wey be say you let go. No be everything, no be every insult or no be everything wey come your side as a mature person you go answer to. E get something you just look. Very Dark Man wey just come out yesterday. Me I be senior man for this game now. You go move, you pass. But now this thing wey Daddy Freeze dey do to me o, e dey bring himself down. That's why I say even Very Local Man better pass am. Because if you say na me dey in position, I swear, I no go answer Very Dark Man because I go see am as my junior ones. Well, you know, me, I go still use eye look this matter small because me, I like Daddy Freeze. based on some kind things wey dey talk. Okay. So I no go just condemn am here. The only thing I condemn am be say nothing concern you and Nigerians. Yeah? If you post anything online, Nigerians, they have every freedom to comment. They support or they don't support you. You no get the right to Everybody get right for their opinion now. That means you no like this country be that. You no like this country. Even better, that guy may go abroad, go dey talk say Nigerians. That guy better pass am o. Until they do something better pass am. He pass am because that guy talk you by mistake. He wan talk you intentionally. Intentionally. So the guy better pass am. So meanwhile, make forget that one. For those of you now who dey fear to travel abroad, hear wetin one guy wan talk. Omo, if anybody tell you say e no easy for here, na lie. E easy die. Everybody dey make money. Everybody dey make money for here. Just dey, ah, bro, how far now? Fly, dey go. You no give anything. How far now? Ah, Chama. How you dey now? How far? How you dey? Yes, my brother. Ah, wetin you dey tell your people? Oh boy, I dey tell them, I dey tell them say life no soft for this UK. I mean, they no come here. I dey tell you, ah, no be say make dem no come, but person wey wan come, make prepare himself. Yeah, I dey tell them say make dem dey come, say e easy for here o. Ah, yeah, so e be, bro. So ah, e easy for you be this, e soft for you be that. No, no be say e soft for me, but we gats tell our people now to get traffic. So how long you don dey here? Oh, like 6 months now, Chama. Ah, no worry, me I don dey here, e don tey o. I dey go shift now. Where you dey come from? Yeah, Chama, me I just dey come for a shift like this. Boy, I don tire. No worry, no worry. Go, go, no worry, go sure for you. But dey make that video to get traffic now. E go dey alright. Alright. So as e dey be, na so e be, my people. No, don't allow anybody to deceive you. It's easy for here. Dey come UK. Yeah. So what those people make dey sleep for outside to come? You see video wey some Nigeria dey sleep for outside. Yeah, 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 yeah. How they take dey waka their own waka? You know, I be, na based on na normal thing we talk before. Some people no just get plan. How they take dey waka their own waka? Imagine say maybe you just give me link, say me you get sure link for me. You don call. Okay, I dey come, I dey come. So maybe you just dey, maybe you just get link for me now, say sure visa dey, pay 5 million, pay 10 million. I just give you the 10 million. You do the sure link based on your connect dey right. Now where I'm going to, nobody dey there. Baba, where I go sleep? No be outside. Well, me I leave you. Other people dey gate don dey wait for me for this salon. John Gello dey there sef. John Gello. Yeah, I go park. Okay, no wahala. Go back there. Go back there. Adaye. Oi. Tí n bá mọ tí ṣe fídíò bẹ́ẹ̀, fídíò náà máa dùn. You don enter now. He said when you closing remark. You don't understand. But you don post am now. Video still dey. But you cut all this one comot o. Wetin dey your mind? So my people, if you get opportunity to go and you get sure link, I will still advise you based on my own thinking, on my own mentality o. Baba, go hustle, come back. If you hustle for 3, 4 years, 5 years, you come back to this country, no be say na mouth, you no go be my mate. I no go be your mate because the level wey me and you go get go dey far, far different. So man, me I just believe say man, do your thing. Oh God, na wa for you.